O au o Veronica Faitua o Brian. Ia wa pule va pe ngā loka whai. Ona wa esere tangata wa aru ia ilota mawhauwhau. O au ala numela iwa o le whanau ana i o matua. Ai numa le balu ia whenuti. Ona numera se fulu leo se tongane le lai titifo ya o lau kamfusu le i taimi neo maiava e nosa. Ia masio o tongane lai titio sapati. O la umane mau, whai mai, a o tiro i whan mawhauwhau i a mātou whanau, anai o mātou mātua. Le au sa lo whaitua, Cecilia Pernakeke whaitua. A maka mai ai le unu makua, le mātou matua, no mela tasi. O na o mai la ia le no mela sfulma tasi. O le wii lea, ai ona o whenunuti, po i oani. O le numela walu lea, ia awa au numela iwa pei o au le, pei o au le afa, au whenunuti. O le matou numela walu lea sa pushina le matou skalamu i taimi uma. O tilo iai mo mawhauwhau iai. Le ngaluenga fita si o tuanga ne sa whai. Numela walu. O nume se furu si o tuanga no mai hau. Numela iwa. Amino numela iwa si o tuanga no mai hau. Nume se furu. Te lo taimi e pasi mai polo. Numela iwa o nau alo lea. Ona alo le numela iwa. E o te whawhetai se tuangani. Numela walu. O ia la wale ai. La vea tele le polo. Ona taimi uma. O le mātou maafutanga. E le na whai ona ia whatutua mai a te mātou tua whawhine i me whai. Ale ai a se mea numela iwa. E le fisiringia. E numela walu. E alu ana ia. Ona ta alo ai ale o lātou mai. Numela se folo mai so matas. O le taimi nei wuni se numela walu. Wa alu le numela walu sai. Usina le mātou sukalamu. Ta alu whai le numela 5. Si osa si mea lai. Tamo. A o alo. O le ala vea le numela 5. O na oa. Le tua fine lai titi. Whinu do tile i nei. Ia tero nei. Taimi o mai malanga mai e se tuane nei. Maria i o le matamatanga. Papan. E le lei foi lo tau sao i le sunga ti akono. O asa o mai whai e a matoto anai. O malo na matoto anai o na no fo mai leo vau. Si on whaitua. I o ngengo mai whengu. Whai le mato pinko. Ia asa uma. Whamani e ato lewo tā ua lea. O lewo tā ua le tu ia so o mai fia ia i whenuti. Ia e ofo ia te au. E le tauno pinko la sa. Ia au o te whai atu ia whenuti. Se o so kako. Ua umanga kako o whai kako. Pamanga longa i kako menga whai lea. Vai aso ia o la sa ngi. Lewa uma ia. Koe amaka kwangi, wai koe ofo lea sale, koe whai fo. Ia o winga na, e taime e pinko pelo e whenuti.
ai lo loa la velo fa tu o va langa wa masani ala wa la talo fa ngalo tai te au se mulmuli se tfanga ino na tau fai mai fa manu yanga o au se o lua se fana ele to ye ni tero ni o po fenu ti te mi nei o mana fai a tatala o le a o no fo ma upuna e fai mai a tia fa malia nga sa I fa manuia mai a tia ma se fana o ma se to lua fa fetai sa o fa tai a tia o e alu fenu ti pe ona o fai atu le la staimi la vo le a o ina o ona le a e tu oi mātou sa o fai atu e se lo talinga o te alofa pea mo oe e ui lava ta te le toi whewa ai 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 tū mau pea lo alofa mo oe Penuti a tonu o le amato mafutala wa manai o walo ua avea lea mo matou faamoemoega I le taimi lenei totonu o lo tatou aiga o te loa ia o lea ua e alu ia aua tulaʻi mai ia le ausalo I lalio ia o te loa o I lalio ia e ese le paneta na saua I o ia a wā a o tilo ia I o winga e whaatusa ia I lalio si o nefiu ia o te alofa ia te o se o tuangane o te alofa tato ainga uma whaamangalo fo I se upua a Sister O'Brien nga wa o ke loko mga monga nga ka ua kuat kako e kalesi kako a e se lau tapo inga o a o te iai le e kalesi le au pa I o Yesu Keristo le au pa I o aso e ngata ai ia o le ai ranga o si o wainga o kupu mai ai I le lotspope e le mwhaiwhinga ngalo e te au lango nen whawai nai lo o langa na I o matua. Ia e mai se o kuangangi o kika you know a bili mai se mea e whapea mai ia se o kofingi se ia mai singa mea ngare se I whaalawa I bili mele I whai I makusosoangi e le mawhaina tu o le alofa whātua whine, o le alofa whātua ngana I le vale a sa mātua whio lai. Ia o te loa na paulea o sa o tamai mon mau, o te mon mau wai winga le lei o whenau nuti la mātua mawtanga. Ia e maise ia le mātua a inga atoa, ia o te moli fo le whātai le tamā taitai nei tula, o na o le tawawino le tiute, Whatanuina I le aso mulimuli o seo mātou tuangane. Ia manuela malanga whenguki. A konge ia se kaimi ka koe wheloa ai fua I runga. Ia o lela ama o kankai mulimuli aki a oe lako mabaku se pinko I whaiska ko pinko tunga. Ia o te whai aine nei tautalanga ma le nganga o loto maulalo. Le swafo Yesu Keristo. Amen.